Point number 1 is, what is a sin? Yini sono? Number 2, sidabe sesibuka the satanic dots connection. Angibe kanjalo, loku connecta kwema dots, the satanic connection lamhlabeni, sitase sibuka kanjalo. Asesiqale ukuthi le gama lethi sin lisho ukuthini. Naw lihumusha leli gama leli lisho to miss the mark, noma ke kugeja. That's the simplest term. Sono, leli gama lethi sono lisho kugeja. Now let's assume God has given you ukuthi score la, then when ushaya eceleni, you have sinned, ngoba ugejile, lisho kugeja. Now God has given us the mark ukuthi walk according to this mark. If you miss this mark, you have sinned. So sono simply means to miss the mark. So uyibona njani le mark yaNkulunkulu? Uyibona ngekuthi ubuke le mithetho yakhe la ibekile ukuthi ungendi ini. Let's go to umthetho number 1, uthi ungabi nalabanye boNkulunkulu ngaphandle kwami, ungabakhonti, ungabakhothameli. Abuye athi ungatendeli umfanekiso walokusezulwini etulu, nalokusemhlabeni phasi, nalokungephasi, nalokusemantini ngephasi emhlaba, athi ungakukhonti. Ngumthetho ke. Now what is to miss the mark there? The moment usowukhonta lokunye, it simply means you have missed the mark, ngoba le mark ithi ungabi nalabanye boNkulunkulu, ungabakhonti labanye boNkulunkulu. Kuyavakala, sono ke leso. Sesiyabuka ke ukuthi Sathane wendeni nakafike enda abantu ukuthi bamise le mark, noma ke bageje le mark yaNkulunkulu. Sesiyabona uba deraile kanjani ke Sathane. Sitawube sibuka lokho ke manje. Now sitakubuka ngetigaba temadloti, sibuke nangetigaba ta 666 nangekukhonta kwetithixo. Asesiqale lapha eRoma. EmaRoma Sathane wabambile. EmaRoma are one people labaseva Sathane, labaseva Sathane direct, bakhonta nje Sathane direct. EmaRoma lawo akunakunqampheta, akunakugegisa, bakhonta Sathane direct. Now uwe wende njani lokusathane? Kufike lokusathane kwathi, no, okay, Jesu ungehlulile esiphambanweni, wafa, wakunqoba kuhla ukufa ngekuthi waphinde wavuka, wahamba waya nase Hades, wafika wathatha tikhiya te paradise, therefore wamehlula Sathane ngaleyo ndlela. Then Sathane wathi, okay, bantu kuze bangambalekeli yena Sathane, wathi, No, let's worship Jesus." Wabaniketa manje imifanekiso ukuthi khondani leti thombe, nangu ngeJesu, nangu Maria lotala Jesu, khondani yena, khondani Maria manje, khondani Maria, nikhonde Jesu. Why athi akwentiwe njalo? Utababona emaRoma, bopapa bafike bacabuza tinyawo ta Maria, bacabuza tinyawo ta Jesu labambatile. Yini lokho? I-adultery. Leli gama elithi adultery ngesiBhayibheli alisho lokuphinga kwekuthi kusuke indvodza iyolala nemfati wemuntu, lisho lokuphinga kokuthi usuke wena lokhonta uNkulunkulu uyokhonta lomnye uNkulunkulu. So emaRoma onke acommita i-adultery ngekuthi entanjani ke? Akhonta Maria, akhonta na Jesu lo ngumfanekiso. Kuyavakala, akakhonti lo Jesu loyinkosi, lona lowafa wavuka, lo ngumoya loyingcwele, kodwa bakhonta lo mfanekiso. That is why lesiphambano sabo saseRoma utasithola sina Jesu abethele ajekisa intsamo njengenzanzane. Leso siphambano leso sasathane sisho ukuthi Jesu wafa akavukanga. That is why umbona asesiphambanweni abethele. Lesemakholwa siwa siphambano nje lesiplain. Kuyavakala, tasathane ke tiphambano. Lesinye sakhona utasibona ngekuthi sina Jesu ubethele, lesinye sakhona utasibona ngekuthi si upside down, lobu cross babo, noma ngilathini, lobudze babo la kufike kube nale cross membrane ingaphasi, luphawu ke lelo lema Illuminati lekhomba ukuthi Jesu ungaphasi. Kuyavakala, lekum rejuvenate, lekum reducer. Kuyavakala. Now emaRoma ke are one people uwatshontshile Sathane emaRoma. Wona asho ukuthi akhona uNkulunkulu. La ungathi watshela ukuthi maRoma niyathi into sinikhonta Sathane, bangavuka balwe nayo, bavuka impunga, bathi bona, hey, asikhonti Sathane thina, sikhonta uNkulunkulu simakathe. Actually bakhonta Sathane. Kuyawuba inkinga nje ukuthi nakufika kwehluleka uNkulunkulu uyawuthini ngalamaRoma. Kuyawuba inkinga nje lenkulu leyo, ngoba emaRoma akhonda Sathane. Sengishito ngathi kukhonda kwenta sono is to miss the mark. EmaRoma ke ayimisile le mark ngekuthi akhonda Sathane ona in a form of idol worship. Kuyavakala kanti uthi teNkulunkulu ungabi nalabanye baNkulunkulu, ungabakhothameli. Naw sigijime siye kuma Muslim. Ema Muslim ke bantu basathane ke labo, basathane nje straight. Kunana umbhalo lowambulelwa Johane. Johane abefunze isiHebrew, abhala ngesiHebrew. Now lo mbhalo lona amakawubona wachamuka usi Arab, waqhamuka nje ubona waboniswa exactly ukuthi kuyawuba njani, wathiwa ngqi. Now wathi ke Johane akawukwazi lokho ukukufunza yena, loyo lihlakaniphile akawufunze, noma ke akawucalculate, akawubale lo mbhalo, of course yena kwamehlule. Achamuka ke emaGreek, afike ona humusha athi, "Oh okay, lo mbhalo usho ukuthi 6 6 6." But ke ema-Arab lokunguwona mbhalo wabo awufunzile ke lo mbhalo lo, letinkemba letimbili leting-X tisho the warriors, bese lokhu lokungathi kungu-W lothwele lolukhekhe lothwele kusho Allah. Then lokhu lokungathi kusalisikela kusho ukuthini ke kona? Kusho of, noma ke in the name of. Kuyavakala. So mase ulihlanganisa ke leli sentence seliphelele, le phrase ithi warriors of Allah, noma ke warriors in the name of Allah, noma ke soldiers in the name of Allah. Now that brings you to say ema onke ema Muslim laba beIslam ngema warriors of Allah, noma ke ngema soldiers of Allah. Sesiyabuka ke ukuthi who is Allah now? Allah ngusathane in disguise. Sathane utiveta angu Allah. Amanye kakhulu ema scriptures lafika ahlukanise ukuthi Allah naNkulunkulu akufani. Manyeni kakhulu ema scriptures lahlukanisako lokho kuthi Allah naSimakathe akufani, akusiyinto yinye, akufani. Nawo emanango ema Muslim ayakwati lokho, akufanani. So ema Muslim onke akhonta Sathane, ngema warriors of Satan. Bese sekuba ngilala bakhonta emadloti, nalaba labakhonta emadloti, kukhonta emadloti ngalesibhayibheli kuthiwa yimanism. Imanism ke kusho the worship of the death or the worshiping of the soul for the death. Ngalesikhathi wena ukhonta lemphefumulo yabantu abafile, ukhonta emadloti. Lithi ke live laNkulunkulu ungabakhonti boNkulunkulu, ungabi nemfanekiso walokusetulu, walokuphasi, nalokungephasi kwemhlaba. Ngalesikhathi ke wena sowukhonta emadloti, wena ucommita iadultery. So sathane ke ubabambile bantfu ngaleti nto leti letimbili, letintsatfu esengikhulume ngathi ubabambile. In actual fact, nawe uva kukhulunywa nga 666, ubowati ukuthi kukhulunywa ngabo bonke labakhonta emadloti, ubowati ukuthi kukhulunywa ngawo onke ema Muslim, ubowati ukuthi kukhulunywa ngawo onke emaRoma nabobhululu bawo, bonke onke nje lamabandla lakhonta emadloti. Lawo mabandla lawo under 666. Sesishintshe ukuthi lo 666 usho ukuthini? Usho the warriors of Satan. Onke lawo mabandla lawo ngema warriors aSatan, ngemasotsha aSathane, ngemavulavalakalawo. Noma ngawukuliphi libandla useJericho, emazawini ke sehlukene, akhona lawa lasakhonta emadloti, akhona lawa lasasenzisiwe. Mawukule zawuni lesakhonta emadloti njengabo ZCC, wena ulisotsha laSathane, you are a warrior of Satan. You are wena now sakhonta lokho, because 666 usho the warriors of Satan. The warriors of Satan ngibo bonke laba labakhonta Satan, ngibo bonke laba labakhonta emadloti, ngibo bonke laba labangema Muslim bakhonta Satan. Now why do I bring this revelation? Ngiletha le revelation lena ukuthi bantfu labatsandza komkhonta Sathane abamkhonde ngekutsandza kwabo, kodwa na ungabe bekakutumile, ngoba livi laNkulunkulu lithi. Lisela litele tokweba nekubulala nekubhubhisa. Nangabe ukubambe ngekukweba, nali ke lithuba, phunyula, baleka kulamabandla lawa la promota kukhonta kwemadloti. Lawo mabandla lawo, ngiyakutshela, impilo yakho iyawuphelela esihogweni, indlela yakho yesihogweni, ayiyi kuNkulunkulu. Kuyavakala, uNkulunkulu uthi ungabi nalomnye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Ngesikhathi nje unogucela emadloti, unabothokoza, bodlamini, bomakhuzimena kwenile nine bondlaludzaka, ukhuluma nale mimoya, wena sowukhonta le mimoya. Kuyavakala, thina sikhonta uNkulunkulu kuphela. Wakhonta lomunye, sowukhonta Sathane. Ngisathane lo disguise-ko ke anivetele tonke leti. Nginilethele ke, seniyamati ukuthi 666 usho ukuthini, seniyati ukuthi emaRoma akusiwo emaChristian, akusibo emakholwa lawo lakhonta uNkulunkulu, kodwa ngemasotsha aSathane. Inkosi yemswapho lamagama ozophakathi. Amen.